marami rin sa omne. Hindi ko mo merde rin na may mo sa marami rin na ako ng mga taong okay, alam niya. Ang okne, chap ram rin yung mga okne. Toast day. Then yung chap ram rin na yung mga okne. Toast day. Man. Yung mga man. June. Eight. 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 E
C mùi tiết Quay nào Niêm đi cần lại Thank you.
People noun. Ta rung mui. Rung mien bấy. Ta rung mui nát chìm. Thank you for watching.